кхетахь, цхьа а хӀума а ца деш, газ до накъост оьшу, воккхахь накъост оьшу, эццахь накъост оьшу аьлла, шен керта, доьзал ша верг охьа а кхуссий, нехан гӀуллакхе, вайн юьртара гӀуллакхе ведда лелаш, массо а могӀарехь, юххехь нах болуш бу, ткъа нах деза а безаш, нахаца ларам а болуш, дог цӀена волуш, дог кӀеда а волуш, дика бусалба ваша вара. Дала ялсамани хьаша вара. Дала шен бусалба вара. Массарна эша а оьшуш, тешаме а волуш, шен долчу хӀуманна цхьанна дӀалур долуш, хӀуъу тӀедилла, хӀуъу ала тешаме а волуш, дуьненахь бохург вара, дӀавалар гӀиртана эшам болуш. Шен дуьненан даьхни бахьана долуш цхьа хӀума дийр долуш вацара, Юсуп-Хьаьжас ма-аллара, кхара ма-аллара, шен дакъа дӀа а делла, маьждиг а баьхкина, иламаш, маьждиг чохь а еш, ша дӀалелаш волуш хьанна. Миччахьа накъост эшар дац аса бен. Со волуш ву, со долу ма ву, дӀахӀуттуш накъост вара. Дика накъост вара. Вайн массеран накъост вара. Накъост вара. Ша-ша кхунна тешалла деш вистхилар вацара. Хьо вистхилахьара аьлла кхаьчна. Аша массара а деш долу тешалла, валлахӀи, бакъдолуш хӀума ца ма дара. Буьйсанна муьлххачу хенахь, буьйсанна 2 даьлча, Асланбек, хьо эшар а аьлча, со хӀунда оьшу те хьуна аьлла хаттар доцуш, хьуна оьшучу хӀуманна дӀахӀуттуш накъост вара. Хьо юьртана а эшам бу, хаза санна накъост дӀавала. ХӀара Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, эвлаяъ устазаш къобал беш, дика а волуш, комаьрша а волуш, эшаме а волуш, дика накъост вара. بسم الله الرحمن الرحيم. Асланбек хьокъехь, вай хьокъехь мел волчо аьлча дукха хир ду. Асланбекица дуккха хӀума деана сан, иштта со имам кхоьччахьана. ХӀара Асланбек муха вара аьлча, ас дийца оьшуш дац цхьанне а, вайн цхьанне а. ХӀара Асланбек бусалба вара. Делах вара. Бусулба вара, Делах кхоьруш вара боху, и доккха маьӀна долуш хӀума ду. ХӀара Асланбеке, кхуьнан леларе, кхуьнан дахаре хьаьжча хуур дара, хӀара дуьне лоьхуш ца хуьлу. Хьо Асланбек волчу хьо керта, хьо чувахана заман чохь нехан цхьацца гӀирс хуьлу чохь, пухӀне кхиъ шен-шен меттехь. Со дуьххьара хӀара волчу чуваханчу хенахь, валлахӀи, дог лаза а даьлла, чуьра араваьлла веза со. Шен боцу аьтто тара вахана нахе буьйцуш вацара. ХӀара даимана Делан динна, Делан дин, и хӀун ду? Юьртахь тӀедеана долуш долчу хӀуманна дикий гӀо листар ду. Дала шен хӀо лаьтта букъ тӀехь бу нехан цхьа хьашт кхочушдеш цхьа нах бан. Оцарна юккъехь хьо гелганчохь, валлахӀи, боху, бохкур болуш, уггаре а оцу Дала бийцина болуш болу и нехан хьашт кхочушдеш болчу нахана юкъахь цхьаъ уггар хьалха вина хӀара ма вара. Хьо чу вахча ду хьуна, яар, малар, хьеха еккхий, и мел йолу хӀума цхьалха чу аша цхьа ваха араваьлла, новкъа ваьлла волуш волу таксан чохь дӀайоьтту и гинчу хенахь, хьо 21-гӀа веккхачу чохь со инзарваьлла хӀума дара. И хӀун дара? И дара, хӀара дуьне Ӏаддитина вара. ЗахӀид олу. ЗахӀид бохуш дерг хӀун ду? Дуьненан букъ тоьхна эхартан тӀевирзина боху маьӀна ду иза. Тахана хьанна ца езара, тӀехь бога, тоьлла хӀусам, тоьлла гӀишлош, дӀагӀахка тоьлла. Асланбек, хӀара мажа яхийта, иза ма хӀара мел сов тоьуш ю хьан. ХӀара суна тоьуш ю. Сан балхана, вай балхана бохуш, хӀо юьртахь, валлахӀи, сийсара, хӀара боху хӀоттабелча, Мартипара, БӀачуьртара, кхечанхьара, кхечанхьара, хӀокхуьнан дукха мел Ӏоттабелларш. Соьга хьан телефонаш етташ, иштта статусехь гина. Ва Асланбек дӀаваьлла. Ва Асланбек дӀаваьлла. ВаллахӀи, дона, и санна яхь йолуш, и санна мерза, и санна гӀиллакх долуш, и санна Делах кхоьруш, ас хир ма вацара боху. ГӀаррахь сийсара дона. Вижна а вац. ВаллахӀи, бакъ ма ду. Сийсара вижна а вац цо. ХӀара хӀокхунах дӀа а хӀоьттина, хӀокхунах дӀа а хӀоьттина, валлахӀи, кхана Ӏуьйре хиллалц ас кхуьнан хаза гӀиллакхаш, кхуьнан бусулба хилар, кхуьнан Делах кхоьруш хилар, кхуьнан дийца долийча, кхачор ма дац. Сайн бӀаьргашна гинарг ду. Ас телефон тухий, Асланбек, оццу ваха везаш ву хьуна, цхьана метте. Вай дика хьуна тӀарикъат бала хьуна цхьана хӀуманна. Нахана гӀийлачу нахе хьажар, нахана куьг кховдор, шега цхьа хӀума нахана сагӀа вайна хаьа Ӏарбе. Хьо Асланбек волче дӀадаьхьа, валлахӀи, Асланбек, хӀара ахь хьаэца мегар ду хьуна, оцу жима соввала эцахь аьлча, валлахӀи, ца эцар. ИсмаӀал, хьан телефон тухий. Ас ахь аьлла аьлларг массо а метте дӀа а кхачийна, цунна хӀара тешалла ду хьуна. Оццул теша мегар ду. Шен чу хӀума дахьа. Шен чу хӀума дахьа. Делахь, кхин цхьа хӀума а ду. Хьо Асланбека весет оха вай. Хьовсал. Хьо Асланбека весет дина, ша дӀавалале. Яздеш, ша дӀавалале. Кхо хӀун боху? Кхо, хьо гелганахь Ӏаш болуш болу нахе массаьрга, валлахӀи, ша Делан дуьхьа къинтӀера ваьлла ву шуна массарна. Шуна дӀагайта долуш ду шуна. Ша Делан дуьхьа массо а дена къинтӀера ваьлла ма ву, ша дӀавалале. Дукха хан ю, шен куьйга яздо. Шена массаьрга бусулба нахе Делан дуьхьа къинтӀера довлар доьху ша. Ша дӀавалале оцу миноташкахь яздина охьа ма диллина цо. Оццул бусулба нахана къинтӀера а ваьлла, шена бусулба нах къинтӀера бовлар а лууш, шен Далла дуьхьал дӀавоьдуш ву. ВаллахӀи, боху, бохкур ма бу. ХӀара Асланбек, хӀо вай юьртахь муха вара шуна аьлча, суна санна хуур ду делахь, со имам нисвелчахьана суна хиъна. Элира: «Асланбек, хьавола», аьлча, стенна вогӀу, хӀун ду, итт аьлла а дац. Лап олий, вогӀий. Цхьа догӀуш долу орца санна хӀоттал хьан а вой, дӀа а хӀоттий. Ахь аьлча дӀа а вуьйцуш, хьан а вогӀуш, нехан дика а деза, вон деза, вайн юкъахь Ӏана а волуш, ваьхна а волуш. Тахана дуьненахь, кхана догӀун долчу къематдийнахь, цу маьхьшар майдан дерриг а вай дӀагулдийр долуш ду хӀинца санна. Оццехь дика гӀо АллахӀо къастор заман чохь, сайна догӀуш долчу декъанна, хӀара бусулба нахана маьрша а ма вара, хӀара бусулба нехан дика накъост а ма вара, тхан юьртахь дика накъост волуш хӀара чекхваьлла аьлла, оцу АллахӀана хьалха. Вай массара а баха. Да, ешалла. Дон дика лийса, ва сутка йичи вер вац, лийса, вай хӀукху массара. Дела, вай хьала вац, вай хӀотта бош, хӀотта нагахь вай вац. Вай доза ло вай да, дӀалийр дош хена ба. Само бяхун. Доза до хьала вац, тӀаккха дуьйцу вай да. Амма вай виллис, гӀийр волчу хаар массарна, хар волчу хаар массарна, дика кӀант хаар массарна, хӀинца масса ма а ванис. Валла, билла, талла, вай хьала вац, вай доланца до, истайта нагахь вай вац. Юьрту. Дога нагахь ма дац. Кхин цхьа хӀума а ду аса аьллачун тӀе, цхьанне бехк билуш хӀума дац. Юсуп-Хьаьжа, Дала декъала войла, Дала шапаӀат да войла вайн массарна. И Юсуп-Хьаьжа дуьне лоьхуш кӀант вацара, цо леха а гӀерташ нисдина дац, цуьнан вайна цӀена хилар Дала нисдина ду. Кхоъ тайпа болуш болу кӀентий буй, АллахӀо цӀена болуш, шена дуьхьал бегархьама, дуьненан хӀумах хьоьгий, соьгий цхьа хӀума ца дойтуш, эхартан тӀевирзина дуьненан букъ тоьхна волуш волу стаг Дала иза шен цӀена долу дӀавуьгуш ву. Вайна иза хӀума дац. Дала иштта дӀавигира. Массарна а Дела реза хуьлда. Дала мукъ лахь, Асланбекас вайга хьадина долуш долу весет санна, Дала мукъ лахь, хӀара вайна къинтӀера ваьлла, ас дешна а, цо яздина ша дӀаваьллий кехат. Дала мукъ лахь, хьо цӀеначу даггара къинтӀера дойла. Деле валийна хьо къинтӀера. Дала мукъ лахь. Вовшийн къинтӀера дойла вай. Дала мукъ лахь, кхин тӀе йогӀу заманна. Таханара Асланбек санна болу кӀентий бӀешерашкахь цӀа бен хуьлуш вац. БӀешерашкахь цӀа бен. ХӀокхунах масал хуьлуш. Кхин тӀе йогӀуш йолу заманахь цхьа барт болуш, цхьа веза, цхьа бахьалла. بسم الله الرحمن الرحيم.